Абай Құнанбай, сегіз аяқ. Алыстан сенме, жүректен тербен. Шымырлап бойға жайылған. Қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең, өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арсан, надандар бәрі ала алмас. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ, ойға ұлақ. Басында мұй жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл кердең наданның, көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Бойда қайрат, ойда көз, болмаған соң айтпа сөз. Қайнайды қаның, ашыйды жаның, мінездерін көргенде, жігерден сілкін, қайраттан беркін, деп насихат бергенде, ұятсыз, арсыз салтынан қалғып кетер артынан. Жартасқа бардым, күндайхай салдым, оннан да шықты жаңғырық, естісем үнін, білсем деп жөнін, көп іздедім қаңғырық. Баяғы жартас бір жартас, қаңқ етер, түкті байқамас. Атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ. Ағайын бек көп, айтамын кеттеп, сөзімді ғар елім жоқ. Молдасындай бақсының жалғыз қалдым тапшы.